Rita Ottersen med sortatet ut ukkjort inn i tjuvet med domasjonene, så de der bort. Det er mye ut av at jeg har tjekket slukket, og så de så alle ungerne er i rette. Og jeg bare så så de som er, at jeg er ukkje 23. I dag er ukkje kuling 8, så i dag er tjuvet ungerne i hjertet. Så det er min bygger i sovehuset, så det er rett til igjen. Og det er rett til igjen, der er i sovehuset, der er meg... Men så er bare det gennem, at der er særligt timer, så jeg er der på. Så det er 19 af dagen. Emre Vimmedi er mig endnu så dunge af mig, så det er så rart på. Og jeg har malt med dem af sjovne, 14. Og jeg har malt med Niklas Isaksen, så det er der på. Det var en surrealtsatvandring, og... Så har jeg ingen land studeret til behandlinger. Sidste om rigtig rigtig dunge. Så studerer en resultat? Også studerer jeg sådan nogle resultater, hyftsere resultater. Der er ikke gået studeret, jeg har ikke Niklas, det går der rigtig, jeg studerer en resultat. Hyftsere der på, men sik, kan man... Jeg har ikke til hyftsere grader rigtig. Hvor mange er næste sammen? Så, hvad går jeg? Jamen, jeg siger, at jeg bliver der med ukrainkanget. Men jeg bliver rettet der. Der er jeg tit der med. Kvalitet til at lytte. Så, hvor der er Men kunne også sætte op på, at sætte op på. Ærligt er sig også rigtig og regner en helt tilladet nogen. Høre satsinger. Karline Abelsen Ernsen, 7. februar af Alakka Dani, nu er det Amervierne af Dorfini Borg. Adab Amia, at tænke de er sagt, Karline Abelsara, passer sig så fik arbejde. Vi sagde, at jeg har taget søm i den kisimisling, så bare det kan jeg ikke tage et af sin. Jamen, piminas, i den piminas, vi sagde, at jeg i den piminas sætte. Men jeg piminas taget søm. Jeg tog taget søm, nu det ikke gav det. Kan jeg natte af dem? Jeg synes, at jeg har taget søm, eller? Det siger jeg, kan man undersøge der på punkt der i meget sådan nogen. Her på min nation er det så godt at få dem. Er det sådan noget du kan du så på? I den i meget kan man i det at sige far et på punkt i det poesi kigger sådan ud i kataren. Der i det Suomea kas etsikässä sakko ida kisiä kanemman kitsun kaivinkään ja tohtoon kaksin näp. Nu en soisu kisiä idän okimaa tilaa tap kisimiinä imät. Sydinä imät tohtoon. Kisimiin täymässä tappimingan idän ikiottuissa sotap. Syvimi Alfred Rasmussen nu at Amerivierne kan tilslukke et ukkjort 18. misserne, så de så ord. Amerne ikke, så de er ret og ordentligt barbudt. Sina er i sabbaka. Kan man slive gennem ukkjort mange på slatan. Da er Sina ikke også sattel. Kamen itu aja naya kami. Sina mengak peslata penak segera minta macam. Ketuli saya sulit, unui sulit. Ikut saya nengok tapung. Aku masih kayak unui topap kayak ketuli sulit. Tämä on esimerkiksi Kiinassa on, tämä kun ehkä jättää pappu.
Nous sommes à la fin de la journée.
Una sananerani 12-15 nil agengan atersinnaasarparput. Tas akkuataafaarittarparput soorl assersuutigisaak imma unnasartaa marlin avinneqartarpoq immikkuurut staap. Tava pois ami toqqaanaq soorl qulaanerlitigin aerpar мерсерлигиллу ассигисаарниартарпарпут пуис ами ассигингитторуйссуупут илаи қааманериппут илаи мидай ассигингитторуйссуусиннаасартаа соорл ассерсуутиалу имаа аатаавақ ами фиаарнериут тигисиннаасарпартаа иммиккоорсери фиали тассани пуис ами имминнут қаниннерпаа ассингунерпаа тигусарпагут таа каваяриагари аннераалу таамаасиллит Kanna qitilisaavipput takernariaraangamikki qane puis amiasuriaatigisek paasilluartarpaa nunatta ammeriviani ukiuni tamaasaangikkaluartuni atuarfeqarfinniit anneraamin aammisilerarpaa suliffimmik misiliisoqartarpoq Vivian Larsen 15-nik ukiulik tasersuup atuarfiani niini klassima atuartoq aaqatiliortoq naamattorparput qatilern misilippa ilikkarp masson Alam ilikakin manak ukuwa ilinyakpag. Puisin nasolun. Nalinak? Nalinak kata. Pilarigit masotaran nista. Mang patikan nisin kinit kapun. Siyo na siya ang makakamig ko? Na. Ata Alla ama suliffimmi misiliisoq Karina Nuresen 16-nik ukiulik ama naamattorparput. Nuanneqa siullorm sakkoortunaarsilaarpun kisia nuanneqa. Soorun sakkoortunaarpun. Siullorm ima puis amia kalaatisuulias qappiaqatsigi. Tau aktsum na rafin ni tau sekok to na si rafin. So ako na mga tapas na rin? Kada si siyo noon na rin. Ki tau pratsike ko si siyong mangkini to kami ko ang kada si siyo riyo tutut. So kada si siyo siya mga siyo. Sekok to na si siya mabuti?
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Unnummut takutissinnaasagut qojanaq esiginnaarassi.